tsa saum tsuab tso ces mam rov qab los nej tham na. Nej siab ntev na. Ua no na, uas cov txiv ntxawm los yog cov tij cov muam, cov niam tij cov niam ntxawm txhua txhua tus, tej zaum nej kuj paub lawm thiab cov loj, tab sis cov me nej tsis tau paub. So I will speak English, okay? I'm a language and culture professor, teach language and culture nyob pem UW-Madison na, okay? So a lot of you may question the process of Hmoob funeral, why it's so long, right? And the most important thing is, Hmoob pheej tias xyom no na yom, xyom ntawm ko kom tau koob hmoov no, what is koob hmoov, okay? The elder, they never explain, they never explain to us why do we kneel down, you know. But make long story short, kom simple me ntsis kom nej nkag siab. So thaum nej niam na, nej niam muaj nej cuaj lub hlis mas yug nej tawm los, ces nej txiv yog tus tu nej. So hnub no yog nej txiv na, okay, so your father passed away, or your grandpa. So at the same time, thaum nej niam yug nej, nej txiv yog tus tu nej. So Hmoob traditional, Hmoob culture na, nej puas tau pom qhov tias the elderlies, the grandmas and the grandpa, doesn't matter if the in-laws and the mother don't like each other, but they love their grandkids so much. Okay, right? So tab sis Hmoob thaum yus txiv, thaum yus me me na, thaum yus me me na, nej tsis nco qab lawm na, okay, when you're younger, Hmoob li mas is the only culture, I think, in that lawv noj ib qho na, lawv tseem rov qab muab nti hauv lub qhov ncauj los rau yus noj. Okay. Western culture, that's, oh my goodness, that's a lot of germ, you know. Tab sis mas thaum nej me me nej puas realize li ntawd ne, like nej grandpa thaum nej still young, little, I don't think if you, I don't know if you guys remember, but for sure that when your parents leave you with your grandpa, lawv mus work lawm tseg nej nyob na, nws noj ib qho qhob noom mas nej cev tes ncuv quaj quaj no yom. So he have to spit out and give it to you. It tastes so good at that time, right? Tab sis tam sim no na, nws los laus li no na, nws noj nej puas xav noj nws cov qub lawm? No, nej tias qia qia, right? Oh, this grandpa is old and dirty and a lot of germs, so we don't wanna touch his food. Okay? So qhov no Hmoob tias txoj kev hlub, the unconditional love and the conditional love no, okay? So nej los xyom, so in the Hmong culture, traditionally, we only kneel or bow to four type of events or people, okay? First, our parents, okay? We only kneel and bow to our parents. Secondly, our leader, we only kneel and bow to our leaders. And thirdly, we only kneel and bow to lub ntuj thiab daim av, the natural resource that provide us the oxygen and the land to do farming and to, so we could, you know, exchange lawv cov natural resource. So we bow to rau lub ntuj thiab daim av. And lastly, we bow to our teacher or our masters. Okay? So leej niam leej txiv, Hmoob hais tias nej txiv yog ib leeg zoo, nej ua lub ntees no mas it's an emperor funeral, okay? Hmoob tias ntees nom ntees tswv no, okay? Me nyuam neeg mas ua tsis tau ib lub ntees thiab tsis muaj txiv xaiv, okay? Yog ntees me nyuam neeg xwb ces lawv tshuab qeej tu siav tas ces taw kev ces coj, taw kev tas tshuab qeej tu siav tsa nees xwb ces coj mus faus na. Tsis hu kwv hu tij hu neej hu tsav tuaj zaum puv plaj puv txuas li no, tsis muaj txiv xaiv, tsis muaj hauv qhua, tsis muaj nyuj ntaus npua tua. Okay. So zoo siab hais tias nej ua tau lub ntees zoo rau nej txiv, nej nco nej txiv tus txiaj ntsig, hnub no nej los pe hawm nej txiv. Okay, nej los hawm tsis yog hawm kom nej tau koob hmoov os. Koob hmoov nej txiv muab tas rau nej thaum nws tseem nyob lawm na. What's koob hmoov? Koob yog nej lub koob lub npe zoo, hmoov yog nej mam li, thaum nej txiv muab rau nej, nej me me qhia kom nej txawj noj mov, qhia kom nej txawj mus kev, okay? Right? Nej cov tau muab me nyuam rau nej niam nej txiv zov lawm, cov ntawd yog qhov koob hmoov loj tshaj plaws na. Okay? So tam sim no mas nej los hawm nej txiv mas hawm, nej muab koob hmoov rau nws os, nej los thov nws os hais tias txiv ua koj tsaug qhov koj tu peb loj hlob, koj muab cuaj muab yig rau peb, yog li ntawd peb los hawm koj, thiab nej los qhia nej txiv cov neej cov tsav nyob saum no hais tias nej txiv txawm lawm los nej tseem hlub lawv. Peb yog ua neej ua tsav, nej muaj tub tseem yuav nyab muaj ntxhais yuav ua, kom lawv los pom tias nej txiv yug tau nej coob npaum cas, ces lwm hnub peb mus yuav lawv mas thiaj tsis txhaum os. Ok, li ntawd na, Hmoob mas lawv coj li ntawd. So ib me pliag xyov kuv puas muaj sij hawm nyob lawm tab sis kuv explain me me li no rau nej yuav los tsa nej sawv mus so. Peb thaum txiv xaiv no mas thaum peb yuav mus taug lub mob no Hmoob hais, peb yuav mus qhia txog nej txiv lub neej tias why he passed away no na yog Hmoob tias taug lub mob no mas we gonna go tell the relative and the closely related hais tias the misfortune thiab the sickness that caused the death of your father no ces kuv tsis xav kom nej xyov lawm, vim nej twb ntshai mob ntshai tuag nej thiaj ntiav peb tuaj hais nej txiv lub neej. Yog li ntawd thaum peb hais txog txoj kev mob kev tuag lawm ces peb tsis xav kom nej tau ntxiv, peb tsis xav kom nej los xyov lawm na. Ces peb thiaj tsa nej mus so, ib me pliag txog qhov zoo zoo peb mam rov hu nej los. Ok, li ntawd na. Leej twg muaj question nug tau na, kuv hais tau ob hom lus, Hmoob and Hmoob thiab traditional Hmoob thiab Hmooglish thiab Meskas thiab. Ok, so the reason it's so hard for your younger generation to understand peb cov language, you may not realize, but nowadays you know how to read and write doesn't mean that you know Hmong. Okay? Hmong have three different levels of speaking. We have the infant level, which is the direct language. And then we have the mature level, which is the indirect, the paj lug language. And this is the spiritual level. So peb hais cov lus txheej siab no ces nej tsis paub, peb hais paj lug xwb. Okay? So me pliag yuav muaj ib co lus qhuab ntuas rau nej hais tias nej txiv tuag lawm, tag kuv tuaj kuv nyeem txog nej txiv xya nqe lus ntawm qhov rooj ntawd na. Ib me pliag peb rov qab repeat ntawd xwb os. Okay?